Ojā ina nali khare question akha sāda ngahānkhangaiva, nana nawui zingkum atam hitharan, khiwui eina TNL, Tangkhul Naga Long hili otram ngathāngai haokhala? Nana president akha sāda, Tangkhul ithumwui akui akha ngasāda, akhoka akha ngasāda, ara nana TNL hili kazang eina, nana ngachei kapai, apong khuirā kapai khi area mei lili? Thākha ojā nana shilāk eina thāda hāngngaiva va, aja Tangkhul yaozei ni, Tangkhulwui context eina yaosei. Yeah, yeah. Tangkhulwui context li thāda katamnao ranu, long ranu, hiya kaphunga pāda khalei hi, kathānnabingwui eina kahak kharāda leida hāngngai sāna ojā yao. Shilāk. Thākha arui ithumwui, nawui kaphaning athishurda, iniwui khararchan, chānphei sāda khalei athishurda, ina phaptākhuiliva, ithum Tangkhulnao hi a true leader, khamathā leader, dedicate kasā leader hi darkar sāda lei kajina ojā yao. Shilāka, shilāka, shilāka. Laga ojā vana, TNL hi, nana phaning kasāli ot sāpaimei sāka, sāshimei sāka, hiwui ringkashi ringphāla kha share sāmilu jo. Hai, Tangkhul Naga Longwui ot ngarutva, sakmeikap kaja ot ngarut chiya, ara the welfare and the well-being of the Tangkhul Naga community. Yes. Laga ojā vana, iwui experiences athishurda, iwui theikakhui athishurda, TNL hi cases la kachungkha sing jidala. Athang nana firstly mention sākahai thāda ya. Verdict la order la kachungkha tāmikahaidala. Kha kachungkhanala implement makasā thā kaji. Kaja TNL na khangatei Longreina verdict va kachungkha tāmi jila. Kha yarui kaikhana follow masā jila. Hikathā hili action plan kathāda lei, naoda kathāda sākha phārakhala kajipa chi, machukda khalei, phaningda khalei maleikhala? Aruihon, ithum hi Government of India li peace talk leida lei. Ithumwui surrounding areas li problems hila kachungkha leida lei, or ithumwui khalattala problems kachungkha lei. Ithum hi hili Naganao akha sāda, Tangkhulnao akha sāda, ithumwui kashurabingla, kathānnabingla, khi darkar sāda leikhala nawui thāda theikakhui nawui kaphaning athishurda ithum. Ara yaruina sāphungki kaji chi khikhala jiakha, yurwui issue leida lei kho. Hi ima yaruiwui issue lāk kho. Hikathā issue leilaga, ithumna electoral wui system hili kazang atam chitharan, direct da kasā, masāpailāk. It's a life and death issue. No? Na kathāna akha sāda, kathema akha sāda, katheiya akha sāda, nana encourage sāki kaji, kala hiwui vang nawui active involvement leiphungki kaji. No? So that people are not misled. Hi Tangkhul Naga Longwui ot ngarut chi himana. Actually, current situation hi, I respect the two Kukis. It doesn't mean I admire them. Kha i respect sāi. No? Kajiwui vang, ashina kum akha kachāng tharuk, 18 months hiwui alungli, ashiwui issue na khangateili supersede sāthuiserai. No? For the government of India, the greatest headache, heartache is this. No? Ara athum paida machukpaithuda. No? Kala hina yangmara, achuwui mong hina thāda leilaga thāda zatvāpaira kaji hi, Modi eina thāda mamachukpaina jila. He cannot complete his full term, no, without solving this issue. Hiwui ara level li vākahaida. Kha ishiwui kathāo, it's 100 years old. And our issue is much, much higher, of a far greater magnitude. Varivarāwui intervention na da khuira issue vang ma. Yong? Yes. Ishili mararila, ashili kasāthuikahai chi. Yong? Yong? Thanks to leadership, that of, you know, A.Z. Phizo. With him, at the advent of the national movement. Leishiya Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili, ithum Tangkhulnaowui akhoka, akui sāmida khaleiya, Ojā Sword Vashum, TNL wui President, ana Delhi li tharāda chiko kakashunga yarthot kazip hili, ana Chief Guest akha sāda, ringphālāk eina, ningtoklāk eina awui theikhui mathālāk eina share sāmida Delhi li pamda khaleibing hi ningyānglāk eina nganākhuiser kahaina. Chieina aja zimiksho iwui Chanphei hili, ojā ini khani kha khararchan sāngarumsa kaji hili, ojāna thāda mathān chuchu ningtonglāk eina mayākhami vang, thāda ojāli kachangkhat ningshi ringphāya kala iwui Chanphei. Yeah, yeah, yeah. Welcome, yeah, sir. Tao kaho. Yeah. Thank you so much. Ningshi kachangkhat haira. Yeah. Laga ojā ina nali khare question akha sāda ngahānkhangaiva, nana nawui zingkum atam hitharan, khiwui eina TNL, Tangkhul Naga Long hili otram ngathangai haokhala kajiwui matang hili nana kha hāngmikila ojā? Ya, Tao Kahor ina hāngke. Tangkhul Naga Longwui president sāra kaji hi i maphaningsāmana. Ina ringkasāva, i political life li, political wui activities li vāzanglaga i yaruili otram ngathara da phaningkasāna. 2009 October li i retired kasāna. Chiwui thili kachāng shini chishat rā kaji eina ishi UNC, United Naga Council na ili alternative arrangement wui vang convener, chairman sāmilu da hohaoda i chili vākazangna. Vākazang atam chitharan, I just didn't take a plunge into something unknown. I khot kazakzak hailaga, study sākazakzak hailaga, hi mashunga, hi mashungda lei kajiwui vang eina, ngayimeikap kaji issue akhalāk kajiwui vang eina i vākazangna. Yao? Ara, chili vāzanglaga kachāng phangā shukha chi, mathālāk eina thāda zatvākahaina. Even the momentum gained was something spectacular. No? Kha, ara i tarākha mahāngvāluike. Okay. Atam zanghaora. Tarākha lei. Kha chili ara roadblock chi leiphokhaowa. Matakhak kahai pava roadblock chi kajiwui eina rākhala jiakha, khangateiwui eina kharā maningla ishi khalattawui alung eina. Yong? Ishi khalattawui alungli ara ning makathar chilākra iya. Chi leikahai. Yong? Kala chi kathāda leihao jiakha, kathānabingwui alungli. Yong? Kashurabingna maningmana. Kathānabingna, yong? Kathānabingwui alungli. Trust deficit. Okay. Chakshilāk eina leikahaina. Chieina hiya, no. Yaruiwui aming sing, yaruiwui issue na da zang, yaruina mandate mikahaina da zang. Laga ara sāuki kaji atam chitharanva yaruiwui chaka makhalei, yaruiwui sharuk makhalei kaji chi leihaoda, no, hiya mathāpai. Yurwui yaruiwui aming khuilaga, yaruili kachipat, yaruili mislead kasā, ngawuida thāda thānlākra kajiwui maong eina tuinava mahāngmana. Yong? Ningchuklila leikha maleikhala matheithura. Kha otsak kasā kavā acham aram kathānbingwui, ithum khalattawui alungli. Okay. Chi leihaokida, no, hiya nguihaora. I shokhaokida i rāshokthuihao. Okay. Chiwui thili i mai, yong, series of political parties, NPF wui eina haophoka. Yong, masāpaimana. BJP vāzanga, masāpaimana. Congress vāzanga, masāpaimana. Ina chi khi hāngsāra, yong. Kha chithāda khikha sālaga ara, ma, i thāda khaina taruli mazangakha maokthui kapai thāda, ili chithāda khamasai eina okthuihaoranu da rāhaimi kahai atam chitharan i khalatta question sāi. Yong, kala i Varivaralila seihā sāi. Imayur, imayarui hi hithāda okthuida lei kaji Varivarana na theimeikar kahai, nava theiser kahai. Yong. Ningai khama malung kharing kaji okthotrin hi eina kathāda mirin kupsangpaida kajiwui vang eina, yo, da, ina hi sākapai maleiphalungmana, iwui vang chaka maleiphalung, nana ningkachāng maningphalungmana jihaiakha, iwui ningchuklila hi maleingasakalu. Iwui ningchukli kala wuklungli mei kachui thāda chuida khalei hi maleingasakmialu. I seihā kasā eina tangda, Pong akhali Varivarali khakharar thādala i seihā kasāngvai. No? Kha ina thei, at the end of the day, Varivarawui decision china final pam. Chili ina khi khangashi kapai maleimana. Kha i kasā kathāda mapampam phungthu. Chieina ara rāshungmoda, Tangkhul Naga Longwui ara president hi kapangra jikahaina. No? Maphaningsāmana. Kha thāda suddenly, no? It dawns upon me. Then that, no, something ought to be done. I kahāngli vāzanga, khamatuili vāzanga, hithāda mathāmada kahāng chiva zangpapam. Sometimes very vociferous, very vocal. Yo, to chithākha hili zangra, kaji thāda. Ara iwui wuklungli rāzangkahaina. I mathādala ngasan kharānbingli khangasan maningmakho. Okay. Yong? Kala ina ngasan kharānbingli ngasansi kaja athum mayāki kajila maleikidala. For example, iwui ikatongarābing, yong? Shapai, shapai. Thāda san kachangkhat kahai, yong? Khangayila ngayina kahai. No? Mathāpai. Kaji, thāda i ngasan kharānlila mangasanla. No, china. Khangasan chieina kaphā shokkhavai lam lei. Khangasan chieinala i ngayimeikap kaja decision la makhuipaiki kaji thāhaira iwui. Kaji eina i ara decision hi khuilaga, cho, zangningra da kashoklāka. Ina hili rākazang hi. Tao kahor hina. Ishiwui achuwui kharing kharak, mirin mipān, mataimeithuida at the grassroots level. Yong? Kala mataimeithuida ithum khararnaobingwui ara focal point. Ithumna phaning kharān, ithumna machuk kharān, ithumna sā kharān kaji hi khangateiwui vang maningmana. Yong? Iwui vangna majipaimana. Ithumwui vangna majipai. Khanuithot thingthing laklak eina shokrada lei. Khingsao kuda. Hithāda ringphāpai kachang kuda va. Background li theida lei. Okathuina 21st century hili kathāda okthuida khalei. Yes, yes. Kathāda ngatan ngarokda khalei. Kathāda hotnā ngarokda khalei. Theiserda lei. Yong. Kha ishi Tangkhulva, no, we go our own way. At our own pace. Yong. Kachiwui, thāda ningli khikha, kakasā kaho. Ningli thāda kakatat kahola maleilākla thāda, hithā phungki jina. Hili langmeida kaji, khi leiluida kaji thāda. Hi yangwui phunghaora. Khanuithot vangva, khamasaiwui khamasai. Masālāktra. Thāda iya hi hānglāka. Mirao sāthuiranu. Kaji chi, na khipānakha, i khipānakha. Ningli phaninga, ningchuk leiya. Maningmana, yong. Khamatui eina tangda mamatuimana, yong. Khamatuilila thāda. Pinglāk eina, chuilāk eina, yaruiwui vang. Khanuithotwui vang hāngser. Kha kahāng chieina matangzangpaila sai. Athei matheiki kajipava, na khararnao marasusu da, kathāna marasusu, kathema marasusu da, nana khi sāda leida, na kathāda thānda leida, na kathāda ringda leida. Kaji hiya, nathumna khikha machukkhavai maleimana. Hiya thāda ithumli, kasai kha thāda chukkakharu maleila, yong, khari khara kaji mangavāla thāda, shukshuk thāda, shurmalo kaji thāda. Okathuili thāda mangavā. Okay. Chieina hi, ina phaninga dana zanglaga, nana khi sāshapda. Yong? Kala mibingnala mashoi mapanla, da nana khi sāshapda sai. Ringrā kahai hi nana khi question sākapai leida. Kaji eina tangda kahāng leiya kaji dala. Yong? Kha, iwui kathuka, iwui conviction pava, yon phalunghaira, ngavui phalunghaira. Chiwui vang eina, kateokhamang jilala, thāda trend setting, Chong, transformational change wui trend haophok khavai kaji hili sharuk khuikapai leiakha, sharuknao chi thāda khuikane. Okay. Kala Tangkhul Naga Longwui president akha sāda, i zangkhavai sāhaokada, rākazanglāka. Okay. Kathāda leili, kathāda kazat, kathāda kasā, akhala matheilākla thāda rākazanglāka thāda. Okay. Laga ojā, nana thāda machukyanglaga nana president akha sāda, Tangkhul ithumwui akui akha ngasāda, akhoka akha ngasāda, ara nana TNL hili kazang eina, nana ngachei kapai, apong khuirā kapai khi area mei leilei khala chila leikha kha share sāmilu ojā. Ngachei khavai kaji hi athāda hāngkhavai maleila leikahaine. Kha khangachei kaji hi rāshok kaji haiakha, kahāng thāda, na khalattawui wuklungli ngacheihaosa kaji hi maleiranglakha ngachei kapaiva maningmate. Chong, tui eina hānglaga chi eina tangsang kapai maningla. Yes. Kala, yamsāda Tangkhul Longli i president sāi. Ili ngasoda ara iwui phungvabing leidalei. Chong, frontal organization, Awunga Longwui, chong, shang, Shanao Longwui shang, Mayarngalā Longwui shang, Katamnaowui shang, Chingtun, Chingsho, Ato, Aze, Longphangbingwui. Yes. Ara leiserda khaleina, chong. Ara ithum kachivana ngahānki kaji pava, are you really ready for change? Kala change na jihaiakha, na arui zatda khaleiya ongoing journey hi, status quo hi mamashungthura. Hi ngawuihaira kaji matheiranglakha, ngacheiki kajiwui ningchuk chi rāsang kapaiva maningla. Kha makhangacheiwui alungli, stalemate wui alungli, status quo wui alungli, okthuida khaleiwui kachot, maikashi, chiwui khakhanang, chiwui ringkashi, cham khamala kaji chi, na kachangkhat theikhui kahaiwui thili, ya, khangachei maningakha upai maleimana. Ara, hi, it's for the leadership, not for the people at the grassroots level. No? Ara kathānana da ithum, ara phungvu lapai, hiwui, hiwui chi lapai, nganingserhai. No? Ithumna ara priority setting sāki kaji pava, ithumwui thrust area chi khi ngasāra khala. No? Aja, Tangkhul Naga Longwui kasak chithāda ina straight away hānghaowa. Okay, ojā. No? Please. Ithumna 100 wui ngachaili 80% ithumwui resources kala ithumwui atam, attention mida khalei hi ara case ngahom khangarok. Ram mawung kachida. Chong. Shimkhurwui jilapai, shangwui jilapai, meiphungwui jilapai, ram eina ramwui jilapai. Tangkhul kaho yur hi athāda makharar manganāngakha, ithum hi shongfawui journey maleimana. No? Chiwui kakhalat pava, ithumwuiliva ara mutual trust kaji hi, akha eina akha shitsang khangarok hina phāmeikap kaji shongzana kaji hi maleithu. Ithumwui vang maleithu. Okay. Chong? Complete breakdown of trust, mutual trust. Chong? Chiwui kakhalat pava, nali ina iwui rival na da mashuk. Nanala chithāda ili yang, ili chithāda machuk. Chong? Chieina ara nana kayākha kaphā hānglapai, ina kayākha kaphā hānglapai. You always take it with a pinch of salt. Chong? Na kaho mikumo chi, matao kaho na sāda, i nali chithāda thei. Chong? Chiwui athishurda i nali ngasoya. Chong, chiwui athishurda i nali ringruma kaji hi malei kachidala. Chong? Hina kasakdala. Chong? Chiwui athishurda ithum akha eina akha, khamor einava thāda shinda thāda, okathuiwui khamachāna da thāda, tao taoda hāngaroklapai. Kha kachangkhat, ara, nawui heart to heart, wuklung eina wuklungwui relationship hi kaphā atam chitharanva complete chasm. Chong? Mazangngarok kapai kaji hi leihao. Chithākha kathāora. Chi papam, nana kaphā kasāo kajiakha, akhana yangshihao, ana yangshihao. Chong? Nana kateokha mataiura kaji eina, ara hai chila serkhuingaiya, kajiwui eina zatngarok hao. Jaokida, thāda, khiwui vangna jisikhala, ngalei khangapaiwui jinika, ming khangapaiwuina jinika, kharara khangapaina jinika, thāda, jong. Ram ramwui ara, hi, chipa ramna chithāda sāda lei, hipa ramna chithāda sāda. Hi, ishiwui culture masāthuihaoda. Future wui, futuristic kasāwui visions, nada shimānlaga, aja thāda, khi hāngrukle ishi, thāda, katonga hi, shimān kharumwui shongzali ithum hi rāzatda khaleina. Theiki kajipa va, kathāna ithumbing hi kathāda thānda leikha, jiakha, ma, yarui kajiwui, yurwui kajiwui aming hi, khi hāngra do, facade, jong, maikhumbi, jong, khangasā, thāda hopngai, jong, kha kachangkhatna jiva, khanuk chili thāda leida khalei dala. Yurwui chi phungra, yaruiwui chi phungra. Yurwui da masākha, yaruiwuina da mazatakha, ina kathāda yaruiwui platform chi khuiura, yurwui platform chi kathāda khuiura. Kala chi makhuiakhala ina kathāda thānura, kaji eina zatda khalei dala. Nawui sole focus pa va, by hook or by crook, jong, khi sāni khala matheimana, jong, khayumla, khangaponla, khalila, khakapikla, sāsāra. Kha i yarui platform chi khuiphungka. Kha khuika kaji hili, ina shimlāk eina yaruili theiki kajipa va, iva yurwui vang kazat kho, iva yaruiwui vang kazat kho, iya khanuithotwui vang kazat kho. Hi hāngrok sāda khalei dala. Yes, yes. Kha, ara, kup kasangpali va, nawui litmus test pa chiva, acid test pa chiva, nawui efficacy, nawui credibility, no? Na kachangkhat, kathālāk kaji khala kaji hi, yaruili theingasaklu kaji atam chitharan va, yaruina va, makhaning makhayā, sot khamasāwui eina thāda, jo kathānana, ya, phaira jiva, jong. Kha, ash, ojāna va hithālaga, ojāna kathāda chithāpai kida, hina va chithāda leilaga, nawui shimkhur va, a va chithāda leilaga, kaji eina va, marālāka. No? Whereas a true leader should be one who is forthright, who is upfront, nothing to hide. No? Kachangkhat pa va, I am subject to public scrutiny. No? Yes. Kajiwui vang, i perfect sākahai mi maningmana. No? Nathum thāda. Kha i yaruili otram ngathāngai kajiwui vang eina, chiwui simply spirit chiwui eina rākazangmana. Ngawui shonra, ngawui thaira. Kha khangawui chili, khayon chili, iwui sākhui khavai, iwui ngaponkhui khavai, iwui chi, kala awui vang, iwui vang, shimkhurwui vang, ramwui vang da sākhui khavai kajiwui vang eina khangawui maningla, no? Chiwui vang eina khangawui ngasāthui kahai dala. Kha kachangkhat pa va, yaruiwui vang otram ngathā kaja, you can commit any number of mistakes. So what? No? Ithumwuili, hiwui ningkahak hila leiphungra. Hiwui perspective hi ithum thālāk eina theiphungki kaji leida khaleina. A true leader is one who would never run away from blame or responsibility for whatever wrong he has committed. But that wrong should not have been committed with a mala fide intent. Okay. I khikhi khangathumda sākhuiuka, kapikhuiuka, ngaponkhuiuka kaji. Chieina zathaiakha shoiphungda khalei dala. Kha nana yaruiwui vang otram ngathāda zatlaga, phāmeikap kaja apong eina i sālāka. Ya, human failing has been there. No? Na mikumo akha sāda yonhai. Why should you be ashamed of that? Just own it up and say, "I'm sorry, I've committed this wrong. Now, it's for the people to decide whether I should be here or I should go." No? This chair is not meant for me. I'm there as long as I do the work justly, rightly. The moment I do wrong, it's for the people to decide. It's your chair. It's your platform. Hiwui spirit hi maleingarokmana ishiwui. Okay. Thākha ojā nana shilāk eina thāda hāngngai baba. Aja Tangkhul yaosa ini Tangkhulwui context eina yaosa. Yeah, yeah. Tangkhulwui context li thāda katamnao ranu, long ranu, hiyākha pungapāda khalei hi, kathānnabingwui eina kahak kharāda leida hāngngai sāna ojā yang. Chilāka, chilāka, no? Chilāka. Ina atam atamli hāngula, no? Bengali bingwui, athum, you know, rimeikharei ithumli, no? Thāda kachikathā, kashoi kapan leihai, khaili, khai shālāk kahai, yur chāchao, athum mathei. Khai kaho hi akuili zuhaiakha, khikhi khana bok sālaga mak leiphok haiakha, akashida shuiphok kahai hiya makhammipai. Hili kateokha, hili kateokha da bok kasā chila, khai kathāla khi khamathā. Okay. No? Kha kuili shuiphok haiakha, nothing, you know, can prevent that from, you know, spreading the body all over. Hidala. Okay. Da chieina, akui china, akui masāla, akuina apheila sā, apāngla sā, yong? Yes. Makhaning makhayāwui katongali, ana chira jihaiakha, awui leadership wui direction chi ngawui phalungra. Okay. Kala chieina ara society va shuiphungra. Hina. Thākha aruirui ithumwui, nawui kaphaning athishurda, iniwui Christian chānphei sāda khalei athishurda, ina phaptākhuiliva, ithum Tangkhulnao hi a true leader, khamathā leader, dedicate kasā leader hi darkar sāda lei kajina ojā yang. Chilāka, chilāka, chilāka. Okay. Chilāka. Laga ojā vana, Daniel hi, nana phaning kasāli ot sāpaimei sāka, sāshimei sāka, hiwui ringkashi ringphāla kha share sāmilu jo. Hai. Sāshimei khara da hāngra. Okay. Kajiwui vang khala jilaga iva Tangkhul Naga Longwui president sāda rākazang hili, ina mi kharāna leadership. Mi kharāna leadership kaji chi akhi, future wui shongfa, shongza, makhuida leiakha ngarong kakhui. Yong? Kala ngawuida leiakha mashung kakhui. Yong? Hi mikumo akhana thānlaga sāki kaji hi perfection khaleiwui vang eina sāki kaji maningda. Yong? Kha awui ara human fallibility wui, yes, ara perspective chi theikasak saklaga, ya, thuikahai atamli hithāda ngawuihaiakha, mashoimapanla kathānabing china ngawuikahaina. Yong? Chieina i aja rāzang kaji eina, ara hi, i theihaira. Chieina hi mathāmarule. Chieina mashungkhuikhavai sāhaosa, ngarongkhuikhavai sāhaosa. Tāmeida, matharmeida, mashanvālaga, ithumna zatkharan shongza chi chilāka. Kaji hi khikhanala mashingphinaranu. Yong, shingphinkida khalei katonga chi, ithum shimānkhavai kaji hi sāphalungrale kaji hi, ithumwui determine kasā ongoing journey wui, kala chiwui leadership wui responsibility chi, ya, Longwui kathānabingna khuiphalungra jila. Yong? Yes. Kha, ithum hi thuikahai kaji hi ithumwui vangna, thāda ngakhun shingashong china shinon khavā maningla, china ithumli thāda khalap hailaga ngakhun ungkahai. Kajiwui vang khala jilaga ithumwui vangna thuikahaiya atamli shokkahai rākahai kaji hi kakhā kathur, thāda pheiluila pheilui, chi thāda khalāluila khalāluilaga, chili pheisin sālaga ara nganur khangarok. Yong? Ithum arui hi presently ithum ringda khaleina. And the fact that we live in the present, what do we live for? Ithum khiwui vang ringda leikhala? No? Ithumna ringda khalei, the only purpose is to prepare the way for the future. Yes. No? Kha ithumva future wui vision maleithura. Arui ringda khalei maram hila, thāda thuikahai atamli ana ili thāhaoda, ana chithāhaoda sāhaoda, hili sāki kajina, kaji thāda. Ithumva hi vicious circle maong eina leithuikahai chieina, ithum future wui vision hi shimānlaga, aja rāthānda khaleiwui vang eina, yaruiwui, yarui rin, yarui pān hi thāda pukhangapa, directionless. Okay. Kaji hi ngasāda khaleina. Okay, okay, okay. Ojā nana president akha sāda, Tangkhul Naga Long wui president akha sāda, future rārāda khalei hili nana ot sākhangai leikha chila kha share sāmilu cho, khi mamei sāngaida leikha kathā khala chi chi. Chānsāda. Ara, you know, I can't tell you in black and white. Yes. Right? Kha, ithumna theiki kajipa va, yarui rin, yarui pān kajiwui culture hiya, yong, ngarumshing kahaiya, robust kasā, vibrancy lei khaleiya, yong, culture ngasāphungra. Chi lei kajihaiakha, ithumwui alungli, kathānabing chi mathingrik eina exemplary kasāwui kharing kharak kasā khavā acham aram, yong, tuina akha hāng, kasāna akha, kajiwui double speak, double standard hi eina thānra jihaiakha, yaruiva ngui phunghaora. Yong, kachiwui vang khala jilaga, ara chiwui direct fallout pava cynicism. Yong, nali ina tui ngasaklaga, ya, taogo ringkaphā chong, nana hāngda khalei, ina hāngda khalei, ini khani chi thāda chilāk kada thāda khangsolāk kachong. Kayākha ringphāra, yong. Ei, taose, tao kahona thāda kahāng chi chi matala. Nanala, ei, se ojāna kahāng hi, ei, chi matala se. Ara chiva conflict, thāda breeding, yes, sāda khaleina, yong. Kala chi down the line, percolate sāmamānlaga, permeate sāmamānlaga, society strata katongali chi yuivāhaiakha, thāda yangra, society chi kathā marao. Kachangchangda aja issue society va hida, yong, ramli ungra, ramnaobingnala nali shitsangngaimale. Kajiwui vang khala, na kathāna sāhaoda ma, nana khuida khalei platform chi inava khuikharar maning, kathālala cho, kahāng chi kahāngna. Yeah. Theisāra. Yong. I theisāra. Kachi eina ya. Ai maningla, nana khi sādalei, khi matuidalei, nana khi hāngzatdalei. Theiya. Kha result eina khayang atam chitharanva achonna. Akachang maning. Nala nawui ringkhavaiwui vang thāda thānzatdalei. Ila iwui ringkhavaiwui vang kathāhaora. Khikhala masātheithu kada in my own way. Thāda thangthangwui thāda ngaran kazā kaji chi thāda sāshap khavai thāda sāmara. Da ara ithumwui cohesiveness kaji hi leilaga, ithumwui community wui ara ringkharum kaji hi khangayam, khangamu, chiwui ringkaphā, chiwui kashim hi maleila, thāda kathāhaora, ram akhali pharāsangserhao kada ithum hithāda ringrumda leida. Chi mana, yong. Da kha hithāda maokthuivāpaila. Yong. Okay. Khamataiya akhana, ara ithumna theiki kaji. Yanglu, Manipurli ithum okthuidalei. Yong. Ithumwui kaphunglila, ithumwui sharuk kayākha ngaphai thuihaida jilala, ithumwui kaphunglila teomeikha leiserlei. Daimeithuida ara specific sālaga hi hāng. Government institution, yong, kayākha lei. Daimeithuida chiwuili ara akhamawui pakru semkhavai da, ara katamnaobing, yong, naoshinaobingli quality education mikhavai da education wui institution kayākha semkahaida lei. Kathāda run sāda lei, yong. Kathāda yangmida lei. Ojābingnala, ai, thāda tolop sākhavai, samphangkhavai, yong. Kala government wui service li leiya kaji chi leihaiakha, thāda security akha samphanghai. I couldn't care less. Naoshinaobingna iwui eina khi tamkhuida lei, ina kathāda tamchitheida lei kaji hi, thāda, it's none of my concern. Yong. Kaji eina thāda ot sāngarokda khaleidala. Horzakta ara, yamsāda, Health sector li yanglu. Yong, ithumwui mibing hi far-flung villages wui eina ara hithāhaira, hithāhaira kaji eina Ukhrulli khuirāra. Ukhrulli khuikharā eina ara nawui hi masāpai. Nawui Imphal khuitāra. Yeah, even district, you know, headquarter wui hospital li sakna kahaiya specialty wui treatment darkar kasā kaji chi mayapong akhali. Kachi maningla, thāda just at the fall of the hand, you know? Thāda case teomeikha kasakna jihaiakha, Imphal tāhaowa, Imphal tāhaowa. Arui eina tangda ithumwuili medical wui facility infrastructure hi maleila thāda ithum hili thāda panngasakda khalei dala. Ithumwui kathānabing khi machukda khalei. Yong? Okay. Kala, ara kathānabing matheimana jihaokada yamsāda, ithumna khi samphangra. Yong? Khipākhawui sharuk ngamarda ngapai kaji maning thāthāmana va. Yong? Kha ithumwui sharuk chi hi kho kaji hi, ithumna ringrumlu kaji hi, ara state akhawui alungli ringkharum kaji hi. Thāda sāyur vāyurli kharar ngahongli homsanghailaga jo nathum sākapai sāulu. Survival of the fittest kaji eina okthuilu kaji maningla. Kha within bounds of the constitution. Kala chiwui alungli mavāshungsālala, mapeisālala, machisersālala, ithumwui vang hithāra, khangazana yurchat sāhaoda, kaphungnao sāhaoda, nathumwui vang sharuk hithāda yarmihaida lei kho. Ithumna hānghāng ji yong. Article 371C. Yes. I don't know how many of our leaders are really aware of the provisions laid down in the constitution, you know, Article 371C. Kala chi matheila yaruiwui kathāna sākatā kazatla question pa va. O matheikhangai ka, theilalala, ara for whatever consideration. Yong? Ai, ta jo. Athumna mamimara jiakha, thāda kasai kapam haowa. Kachiwui asak avāla chamaram eina aja thānda khaleiwui vang eina, ithumna samphang kharan jiakha tangda thāda masamphanglakla yum ngasakda khalei, ngaponkhui ngasakda khalei. Kala hiwui eina ara, nava iva thai kaji maningla. Yes, yes. Nava iva ara chi kasai kapam chiwui vang eina. You get a hefty price. Yes, yes. No? In terms of whatever. I need not specify. Hiwui einala pai, chiwui einala pai. Nawui vang leishona kaji dala. Chieina nava ara chithāda leihaokada. No, for the people at the grassroots. Say, why bother? Kachiwui eina, kazatwui vang eina, zingkum hi, yamsāda statehood samkaphangwui einava ara, ithumwui 50 langhaira de. Yong? Yes. Langhailaga aja kathāda ringda leikhala kaji dala. Yong? Ithumwuili shongfa jilala shongfa chakshimei. Yong? Ithumwui yamsāda health wui facilities jilala chakshimei. Yong? School wui institution bing jilala thāda. Kala khangatei, khangatei kayākha. Yong? Hiwui department wui, chiwui department wui, kajiva leisera. Yong? None of them, none of them are functioning the way they ought to function. Yes. And that reflects on Inali chi ngahānngai leina pamsāna ojā question hi. Arui school leida khalei, hospital leida khalei, dispensaries nao leida khalei, or veterinary wui khikha leida khalei, village li khaleibing hi function masālāka jidala. Iramli school leiya, katamnao maleimana, tolop zālaga pamma. Iramli aruiwui hospital leiya, doctor kathum pamranna, maleimana. Kha hikathā hi DNL na interfere sālaga or DNL na step khuilaga Ara, sākapai leila, ojā? Ara, ya, ithum pheisā da maleira. Kajiwui vang khala jilaga Tangkhul Naga Longwui ot ngarutva, sakmeikap kaja ot ngarut chiya, ara the welfare and the well-being of the Tangkhul Naga community. Yes. You know? And particularly those of them who remain deprived of their share of the cake. You know? Athumna samphang karan cake chiwui, ara ngakai ngaroklaga, ara samphang karan share chi masamphang ngasakla thāda, athumli kathai kacham eina, thengthut, thengchen eina thāda chihohaida khalei athumbing hithāla. Yong. Chieina ara ishiwuilila portfolio khayei mi. Ishi phungvabingwuilila. Okay. Lamsāda education. Mataimeithuida hi. Kha aja eina tangda ithum i kachāng kaphangā ara ungshungrāda lei. Yong. Hi kashap eina tangda activate sākhavai thuikasāna. Ara hi kachangkhat pava TKS na hili front line li zatngayi. Yong. Kachi ishi Tangkhul Naga Longwui eina leadership chi provide sāphungra. Ara yanglu. Schools kayākha khalei kaji hi, particularly government wui institution. Ara ramwui kachida government wui school makhalei maleila. Yong. School chiwui vang ara cho, ojāwui sanction strength hi chānsāda tharāna chi. Kha man in position va kathum mati. Yong. Chi mana, yong. Right round the year, yong. Kha sanction strength va tharāna chi ko. Ara hithāda sāya. Kaikhava school chiwui aming eina ara ojā posting la mihai. Yes. Posting mihailaga ara utilization pava school chili kasā maningla ara tampakli. Yong. Chalaida lei. Yes. Kaikhavala thāda blank eina thāda vacancy chi thāda haipamda lei. Haipamda khalei. Kha kathā kasak pava, Assembly na budget pass kasā atamli, department kachivana ara demands for grants kaji hi, ara budget chi masemranglakha, department kachivawui eina ara demands for grants kaji hi submit sālaga, consolidate sālaga, ara education department jiakha, yong, education department jiakha, so school hiyākhawui, ojā hiyākhawui, ara teaching, non-teaching staff, kala grade 4. Zangsālaga ara, so lupā hiyākha darkar sai. Pay allowances, whatever, whatever. Yes. Yong? Budget pass sāmihai. Yong? Kha ara utilization haokaphok einava, ojāwui chānsāda specific sālaga eina, athum tharāwui vang budget li sangmihaida lei de. Yong? Chiwui athishurda ara utilization la zatda khaleina da. Fund wui utilization, I mean. Yes, yes, yes. Kha manpower wui ara for whom the budget has been so prepared and passed, sanctioned. Utilization va maleilakha va. No? Thākha, ara at the end of the year, cho, hiyākha budget na sanction sāmiya, kha hiyākha hi utilization maleithuakha, cho fund la, hi ara taida lei, hi surrender sāhao. Maleilakha va. No? Chithāi. Maleilakha va. Budget katonga chi ara spend sāsārai. Spend kasā pāli hailāklaga ara September kharā eina athumna ara reappropriation sāluishitlaga supplementary grant kaji hi miluishitda khalei de. Kaja department kachivana, ash, March wui budget session li pass sāmikahai fund chi mangachangmana. Chieina hiyākha sangmifara, sangmiluishitfuda lei de. No? Laga khipānakha, ai, hiyākha sangmikahaina kha, mashinthuakha ara taikahai khoda. Fund lapse sākahai maleimana, kala surrender sākahai malei. No? Chithākha, ara ishiwui school wui institution wui aming eina budget semlaga lupā hiya sanction sākahai kali vāhaoda. Thāda, to be brutally, yes, yes, no, yes, honest. Should I not ask the MLA? Yes. If I go there to the education department, show me how you have, you know, utilized the fund. They wouldn't even look at me. "Who are you?" Kha MLA akhana, no. Iwui jurisdiction, at least, no? Iwui district mi sālala, iwui constituency wui other educational institution hiyākha lei, ojā hiyākha lei. Nathumna sanction sākahai. Ara kayākha shichin, kayākha mashichin, chi theila. No? Chi MLA wui own growth lei. Yes. Yes. Ramsāda ara chili athumwui proxy kajiwui khikhala zatda lei. No? I don't know. You know. Hi kachiwui eina athumna vārut khuilaga hithāda proxy wui employees kaji hila zatda khalei khala. Yes. Kha hi ishina haophokda khalei dala. Ishina sāda khalei dala. Okay. No? With the full knowledge of the administrator. No? With the full knowledge of the concerned authority. No? Makathei maningla. That hi, it runs right through every department. Okay. No? Health wui chila pa, iramli primary health center leida lei. Doctors mati minimum leikharan. Doctor akha, marakhali akhala malei. Nurse, 13, 14 leikharan. Nurse akha khani. Chila, thāda, yong, honorarium milaga, thāda haipam. Regular maningla, thāda haida khalei dala. Okay. Kaji thākha, kha primary health center na jihaoda doctor hiyākha leirane, nurse hiyākha leirane, chiwui thāda budget hi semhaira. Yong, utilization level la maleimana. Manpower utilization, fund utilization la kupai. Kupai. Thākha, kali khamā. Khipāwui account li vāzangda khalei. It's a simple common sense. Yes. No? But if the, you know, leadership refuse to take note of this, to take cognizance of this, I mean, I think you don't even have the space for God to intervene. Varivarāwui space la nava mamimana jila. Hina kasakpa. Da chieina ara Tangkhul Naga Longna, ma hi ithumwui direct responsibility na tam sāmara, kha it affects. Yes. Yong. The livelihood of our people, the future of our people. Chieina Tangkhul Naga Long hili zangphungra, kaji hina. Sāmilāklu laga ojā khamashung chi thāda phāungmikhavai sālāklu kaji chi thāda request sāngailākda lei. Kahāng chi pailāk kaji dala. Ara sāusa kaji atam chitharan, I don't know, I hope my colleagues, you know, you call them phungus, are equally conscious of this responsibilities, the onerous responsibilities they shoulder. Yong? Chieina ara athumwui kashap khuishoklaga hi sākhavai sāphalungra kaji hi thāda kasāva sāda khaleina. Yong? Kha ithumwui priority setting hila ngawuihaoda. Yong? Deliberately kasā kathā khala. Ithum mathāda politics wui kaji hili. Yong? Thāda priority khamina da zatlaga. Thāda aruiwui thāda issue. No, you can't avoid getting involved, you know, even in those issues. Kha you must know what is your priority. Yong? Katamnaona, the most priority pava, ithumwui educational institution bing hi kathāda run sāmida leikhala. Yes. Are we really producing, you know, quality products from this, you know, public institutions? It's a government institution, it's a public institution. Yes. Nobody can take liberty with, you know, this for whatever, you know, thing, point of consideration you have hidden away from the public view. You know? The he. Laga ojā Hangapana, iwui experiences athishurda, iwui theikakhui athishurda, Daniel hi cases la kachungkha sing jidala. Athang nana firstly mention sākahai thāda ya. Verdict la order la kachungkha tāmikahai dala. Kha kachungkhanala implement makasā thā kaji. Laga ithumwui mi hi judiciary hili thāda matheikhavā ka, kaikhana Daniel li rā, kaikhana Indian court li vā, laga phungapālāk eina kapam thāda case sāda thei jila. Hina, kawahor. Yong. Ara, akhala thāda, yong. On slightest pretext, case court li vāura. Hida. Khiwui vang eina government wui court li zatkasā case bing hi ara withdraw sāserhailaga, ishiwui ara longna kasinga case, customary laws and practices eina ara settle sāphalungra da withdraw sāngasaklaga khuiungser ngasak kahai. Primary objective, burden chi court li miramli ngaheikazat kaji hi saknara ithumwui vang. Number one. Number two li speedy justice. Yes. Yong, the justice system will not be delivered. Yong. China second, you know, objective sāda. Yong. Kala khakathumali, that will lessen that much the burden of expenditure. Yong. Objective concept, very laudable. Kha ara implementation kasāli kathao, ara ithumwui vang ara floodgate of this possibility. Possibility being what? Akhurakha. Yong? Hikathā eina ara, chithāhaokida ara ishiwui judicial system hi, you know, it's in the spotlight of public, you know, seeing a view. And for what? Corruption. No? Kala chi khamashungla mashungda khalei thāpapamma. I've not seen with my own eyes. Okay. Yong. Okay. Kha, thāla, phalatrailaga, thāda bichar sāmikahaila kayākha leipamhaira. Yong. Kakhaneli sākapava, ma, government release that kasā ko, cases bing hi withdraw sāhaolu, ishiwuili khuihaolu. Kaikhava zatda leipamma. Yong. Hivakla machungmana. Yong. Kachungkha ishiwuili ungzanghaira. Ara achonthang ina administrative order akha shoka. Just to clarify the fundamental point of the judicial position of the law. Yong, chiya hina, ishi Longwui hi ramwui eina haokaphokna, Longphangli vāya, Longreiwui court li rāzanga. Longreiwui court li rāzanglaga hili makupkasang chi President wuili review wui vang rāya. Yong? President na review sālaga chāmsā taru zangra jihaiakha, that is the end of it. Nothing beyond, nothing outside. Yong? China. Kaji eina ara question sāhaoda. Ya, chili zatda leilaga va. Yong? Kala ngahānpapamhao. Ina, no. Ina presidency wui position li kapam atam chitharan, iya Longwui, riyanwui athishurda, constitution wui athishurda iya thānra jida. Iya chiwui athishurda mayonra, khangkara jida. Yong? Nothing outside and beyond the riyan, the constitution of the law. No matter how good. Ina chila sāra, ina mahāngpaimana. Sāda leiya, yong. Aja eina haokaphokna, iwui atamwui eina haophokki jihaira jisi kaja, iya chi mathāpaimana. No? I'll refuse to take cognizance of this. Kha iwui atamli kashok maningla hiya, achāwui eina zatrai. Yong? Zatkharā chi Longnala theiya. Long jiakha prajabingnala theiya. Theitheilaga athumnala chivakla zatda lei. Yong? Chāmsāda thāda, to be very blunt, ishi yurwui. Yong? Ara chi zatlaga ara chivak chi ngateida sāthuihai. Kathāda masāulu da ina khi hāngra kahāngpava. Kha iwui position va, riyanna chi khami, kala riyanwui azingli iya function kasā sāhaokida, iwui eina kupsanghaira kaji chi mathārkhami masāpai. Kha chiwui vang eina ayarli zatda khalei chi, Longla theiya, yong, katonga theiser, yong, kala hi aja eina haokaphok maningthukida. All right. Kala chi Longnala chi honor sālaga, execute sāla leipapama, yong. Chieina i chiwui against liva khikha mahāngmara kahāngpava. Okay. Kha chi iwui domain li leida iya chi mahāngpaimana. Chieina tharkhami chi hina, jidalei hi. Chieina ara case hi, ara thāda pending kasāwui jiakha, ara khi hāngra. Achonthang 23rd February ajakum General Assembly li calling attention wui eina agenda sāda kharāla maningla, calling attention wui eina ara case akha hi rākashok. Chieina chi tara kazangwuina. Yong? Chieina china kathāda tāmikhala jiakha ara tara kazangwui hi pending eina leida khalei katonga hi Longreiwui court na athumna kahāng chi phāmanālaga, ngayimeikap kaja, chāmeikap kaja decision chi, action chi khuimihaoranu. Laga hi kachāng tharā khamina. Yong? Ara aja November hina, thāda kakup kathāna. Yong? Kha, yanglu. For whatever reason, Longreiwui court chief judge na aja kathā resignation mihaira. Okay. Thangkha matakhailaga ara judges, deputy chief, laga chiwui judges. Yong? Pulap sāda athum chi ara thangkha matakhailaga resignation misangluihaira. Aja ishiwui highest judicial court va non-functional. Oh. Hithāda zatda khalei dala. Yong, kha i khiwui vang eina khala kaji chiya, i mahāngmara. Okay, yong? No problem. Okay. Ina chiwuili relate sālaga akha ngahānga. Kaja Daniel na khangatei Longreina verdict va kachungkha tāmi jila. Kha yarui kaikhana follow masā jila. Hikathā hili action plan kathāda lei, naoda kathāda sākaphārakhala kajipa chi, machukda khalei, phaningda khalei maleikhala? Thāda yangra, yong. Chi khiwui vang eina chithāhaokhala jiakha, ara Longreina chithāhailala, yong. O Longphangna chithāhailala, ara ishiwuili makazang court bingli zatthuiluihaola. Indian court li, yong? No, not only Indian court. Okay. Yong? Aha, yes, yes. Mataimeithuida ishi yurwui court li zatthuiluihaokada ara. Yes, yes. Thāda ringda khalei dalei. Yong? Chieina ishinala, akhashidala thuikahai atamli, hi masāpaimana kaji hāngmikahaila maleipamana. Okay. Yong? You may call it, you know, think for a very, you know, practical reason. Chi onika, kathāda hāngnikhala iya matheithura, chiwui rationale chi. Kha chithāda leida khaleina. Yong? The cases hithāda pending eina leida khalei kaji hi, kashap eina tangda tharmihaosa jiakha, iwui theikakhuili hiya, iwui theikakhuili, ngahei zatda khalei athumbing chila phap tāphalungra. Kaja tangkasang kahong vāphalungra. Yong? Yes. Kala chiwui thiliva tangsanghaira jiakha hi hi kaji chila mazatluisa. Kaji chi, kha chi maningla akhur akha phāngarokra jiakha matangsangkapai. Yong? Okay. Kala ithumli chithāda mihailala, ichichāwui level li time limit la leida khaleina da. Yong? Kha ara time bar sākahai. Okay. Yong? Chikathāwui chila leipapam. Da hithāda apong kayākha eina, hithāda nganangpamda khaleina. Da hi, you know, it is a cumulative kind of a, you know, thing, a problem. Over the years. Da hinava, ara ithum, we are struggling with, you know, thing, the issue of having to find new judges of the Longri Court. Yes. No? The chief judge. Khangatei chi mapaisālala chief judge va makhalei masāpai jila. Yes. No? Kha chief judge la ishi maphākhuirang. No? Mai, okay, aja hithāda October wui athitlam chi shokkahaina athum. Oh. No? Oh. Laga ojā akhavana hiva hiya, ina kathum sāda ngahānhaoga. Chili thāda nana atam khuimipai khuimilu. Arui Daniel wui stand khikhala, number one li, Armed Force Special Powers Act ithumwuili leidalei. free movement regime leida lei, border fencing leida lei. Hili ishi Daniel na machuklaga kathāda sāvāra da steps khi mameikhuida lei, kala kathāda meingarānda leikhala kaji chi kateonao thāda nana kha highlight sāmi. Ne, ithumna sāki kaji chiya thāda ithumna sāmara. Kha hiya, these are all political issues. Yes, yes, very much. Chieina political issue sāhaokida ara political wui leadership wui platform li leida khalei athumbingna hiya thānphalungki kajina. Yong. Chieina ithum kahāng kahāngkahaina. AFSPA. Yamsāda hi since 1958. Yes. Yong. Laga ithumli kathāda mushit mata sāda khalei hi, khiwuivang eina masāphalungmara. Kaja AFSPA hi ara tampakliva, akhon sārmeikap kaja apamliva, khuishok sārhailaga kaphungliva. Kala ithum area li apong akhali unspoken ceasefire hi operational sāda khaleina kajidala. Yong. Laga hiliva AFSPA hi apply sāra. Yong. Iwui theikhuili MLA akhana, MP akhana, no, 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 this is grossly unjust. Yong. Hi law na mayākapai khikha maleimana. Kala hithāda ithumli administer sāra jiakha ithum mamayāmana. Take a political stand. And followed by political action. Masākha, ma, ithumna civil society wui level eina kashong khavā kaji hāngshonda khaleidala. Kha it falls on deaf ear. Yong? Kajiwuivang khala jilaga athumna theiya. Delhi li leida khaleibing, Imphal li leida khaleibing, athumna theiya. Yeah, they're just barking, right? Athumna chihokharā, athumwui people's representative, they're just keeping quiet. They are absolutely silent. They have not raised even a word on this, you know, issue. Ara messaging wui problem da hiya. Yong. Chieina, ara ithumli sakta khuikahai jiakha, ara yaruina khangavao mang machila, yaruina ngavaoda khalei hi, ma, it reflects the will, the political will. Kaji chi, kala chivala, it has to come from the political leadership. Ishiwuili chi maleimana. Sakmeikap kaji chi hidala. Ramsāda aja, FMR, Free Movement Regime. Yangra ithumli kayākha muishit mata. Shepshina chithāda ungpana colonial regime. Thuihaora. Ithumli, ya, nathum khangazana yur, kateowa yur, cho lumshan. Yong, kha lumshan kaji athumwui parting gift pava, no. Nawui territory va ara kaipa haora. Tangkhaiva chivak vaoranu, tangkhaiva hivak zangranu. Hi athumna ithumli haikhami dala. Shepshina ithumli kayākha muikashit. No? Chiwui thili ara hipashinala kula mahairada ara ithumli subdivided again. Yong? Laga akho kasāmilaga hivak, limvak, hivak, hivak. Ithumli. Laga ara kho kasāuga yana anti-national. Yong? Laga ithumwui political leadership na hiwui matangli nganingkā kashap maleilākmana jihaiakha, khi sāuga jikhala sai. Kha, ara ishiva, Tangkhul Naga Longva hina. Athumna following scrapping of the FMR. Ara fencing construction sāhaora jihaoda, no way. In Tangkhul Naga areas. No? Da hi ishi awungabingnala, hangwungnaobingnala mathālāk eina response milaga, achon thang jam sāda, i maleisāmana, UNC meeting li vāhaira sāda. Athum DC na hoi. Yong, Kamshong Ukhrul DC na holaga ara, yo, ithum rao ruko, ithumwui mibing survey sākhavai, chi sākhavai kajiwui eina ara, eina nathum, ara ishi no, non-cooperation statement chi pātāhailaga ithum walk out sākahaidala chi. They were very firm on this. Okay. Kha, ara kasaktava, hi iya UNC li kahāngla hāngkahaina. Yong, ishiwuili kaji chi thāda position is very clear. Kha, what is happening in Tengnoupal, Maring area? What is happening in Moreh, in Chandel area? Chiliva athumna pillar number, hi da selective sālaga na ar athumna chi what chi haophok hai. Hi ina mangpaimada. Yong, UNC na sāphungda jida. Yes. Hina, UNC kasā malei. Yong. Kha, tuiyainava, ai mamayāmana kaji chi hāngda lei. Yong. Da hi, ithum, hiwui matanglila. Yong. Ithum sāyur vāyur zangda sai. Yong. Series of injustice. Hi ithum share na da, ever since independence va eina ithumli thāda ringrang sākahai lei. Laga ara Meitei Kukiwui trouble wui vang eina, trouble makhaleiya issue Naga area li. Ara hithāda sāluira da sāda khalei. Yong, thāda machukranglu. Nagaland should have taken the stand. No? Like, you know, Lalduhoma, the Chief Minister of Mizoram, had stood the ground. He has taken a very firm stand. No way. No? Chieina ara athumwui strategy hi, chivak chi haisāsa. Hivak eina rihaosa. Ai, thāda ithumli mui kashit kajipat. Khisāda mui shit kaji. Kajiwui vang, ithumwui kathānana zatda khaleibing hi athāda, athumwui khi mayon pamlaga leida khalei khala i matheithura. Kathāda athumna khuikharāna, nganingkharān chili, manganingkāla leida khalei, mahāngla leida khalei. Phaninglaga, ningchotnai. Yong? Hi khamataiya akhana. Kha we are very firm. Okay. Very clear. Athumna ramli rāra, awungabingnala, no. Ithumwui einava, nathumna shelter la masamphangmara, yong? Even the one bit of help, logistic wui or hiwui, physical wui, mamilākmara. Kaji hi leikahaina, yong? I'm told that the Home Minister has taken note of this also. Okay. Kha ava, he is determined to, you know, push it through. Ji hāngda lei. Kha, we'll confront them. Okay, okay. Okay, okay. Laga ojā akhavana, aruihon, ithum hi Government of India li peace talk leida lei. Ithumwui surrounding areas li problems hila kachungkha leida lei, or ithumwui khalattala problems kachungkha lei. Ithum hi hili Naganao akha sāda, Tangkhulnao akha sāda, ithumwui kashurabingla, kathānabingla, khi darkar sāda lei khala nawui thāda theikakhui nawui kaphaning athishurda ithum, Naganaobing hina darkar sāmeithuida khalei hi khi marao khala nawui theikakhui athishurda. Ne, tao ko. Akhana hi ko. Ithumli chakshilāk eina pung apā ngasaklaga akui akharang matheila, amei mā mangavā ngasakla, manat khakharongwui, social wui, kala political wui structure li rāhailaga, thāda full of confusion eina turmoil eina haimida khalei angayung. Electoral politics. Yong? Iya thālāk eina hāngkahaina. Yong? Tangkhul Naga Longwui riyan yanglu. Ishi apolitical. But that doesn't mean politics na ithumli affect masāmara kaji maleila. Yong? Chi khaleiwui vang eina ara ishiva apolitical sālala, ishiya electoral politics liva party wui basis eina, personality base eina involvement maleipaimana. Yong, maleilākmara. Iya hi hāngkahaina. Iwui first presidential address li. Yong. Kha, ithumna sāki kajiva, we limit ourselves to this. Yaruili educate sāphungra. Yong. Kaja election hi ithumna avoid masāpaimara. Ajawui system hi zatda leilaga eina tangda, until and unless better alternative comes about. Chithāhaokida ara yaruina sāphungki kaji chi khikhala jiakha, yurwui issue leida lei kho. Hi ima yaruiwui issue lāk kho. Hikathā issue leilaga, ithumna electoral wui system hili kazang atam chitharan, Paira da kasā. Masāpailāk. It's a life and death issue. No? Whoever goes there must be one. You can trust him to the hilt. No? Kha chi maningla, nali marei marā kayākhawui eina, nali khikha sālaga, yaruili athumna kachangkhat Varivarana khamiya birthright kaji chi hi makala. Nawui mashun khuishinlaga, nana ngayimeikap kaja, phāmeikap kaja, nana ringphāmeikap kaja kathāna chi kapangkhuilu. Hi, na kathāna akha sāda, kathema akha sāda, katheiya akha sāda, nana encourage sāki kaji, kala hiwui vang nawui active involvement leiphalungki kaji. Yong, so that people are not misled. Hi Tangkhul Naga Longwui ot ngarut chi himana. Yong, kajiwui vang khala jiakha eventually, whoever goes there, awui through eina ithumli sāzura. For the better or for the worse. Yong? Chieina ithumva, hi, ithumwui future wui vangna kaji chi theikazak zaklaga, hili ithum zangphalungra kaji hina. Yong? Chieina UNC wuila chi pam. Yong? Apolitical na. Yong? Civil society na. Kha, ya, ithumla kharingnao da sai. Yong? Kala ithumla akhama kaho future chi ithumla matānda khaleina da. Chithāda phāmeikap kaja future chi semkaja akha, hiwui eina kharar nganangkhuilaga, hiwui eina ara mahing ngarokkhuilaga, pukhangapāwui alungli future semsa kaji hi absolute nonsense. Yong? On whatever pretext, you may take this name, you may take that name. Kha the end result, we have said it enough. Khikha phāra shokhaira da. Yong? Kha ithumna sākharan chi ithum masāthu. Yong? Yaruili constructive sālāk kahaiya, futuristic kasāwui vision leilaga kapangkhuiphalungi. It's a life and death issue kajipa chi. Hi mamashungkhuiranglakha eina tangda, ithum thāda stooges, yong, of the superior, more powerful forces. Athumwui thāda khutlai sālaga ithum shichin ngasaklaga, ithum khalatta thāda manākhuida khalei. Laga hila kakada thāda hāngzatda khalei. Chāmalānai, khayaknai, yong, maishinai. China ot sāpai athei mathei chi si kaja, ithum theiranhaira, masamphangmana. Okay. Ara kakhane akhali, achuiwui current situation hi. I respect the Kukis. It doesn't mean I admire them. Kha i respect sāi. No? Kajiwui vang, ashina, kum akha kachāng tharuk, 18 months hiwui alungli, ashiwui issue na khangateili supersede sāthuiserai. No? For the government of India, the greatest heartache is this. No? Ara athum paida machukpaithura da. No? Kala hina yangmara, achuiwui mong hina thāda leilaga thāda zatvāpaira kaji hi, Modi eina tangda mamachukpaina jila. He cannot complete his full term. Yong, without solving this issue. Hiwui ara level li vākahai da. Kha ishiwui kathāo, it's 100 years old. And our issue is much, much higher, of a far greater magnitude. Ishiwui ara, no. They are just delaying, delaying. No? They don't seem to take it seriously. No? Kha, ara kathāo, iwui theikakhuiliva, ara Kuki pashiliva, Government of India, I think, has come to conclusion that no matter what you do, there is simply no way that, you know, they can coexist in the same political setup. Kaji hi ara theihaira jidala. Thākha ara solution chi kathāo. Kaji einava ara, ya, khangatei kaji hi maningla, ithumna kayākha hi hi da sāngaira da masāpai. They are simply proving themselves impregnable, you know, unbreakable. Ashiwui consolidation hi so Mayor khangasai, sinā lupā hi sanglaga, chowki milaga, hithālaga, hithālaga, suishang suitālaga, yangmara ashi tharā, chānsāda. Yes. Khangatei khangateilila haisālu. Ashi tharā. Ashi tharā hila homogeneous sālāk kahai maningda. Yong. Thāda tui hi thāda kateo khangarai chānai ya jinda. Tuila ngateila. Yong. Mai culture kathāna yangakha thāda ngarai chānai pam. Kha ashi eina ashila thāda makei thangrok hi kapai maningda. Chithāi. Yong. Ashi eina tangda tangrok kahaina da. Chithāi, chithāi. Kha chithālala ara ashiwui thangmetli realization pava. No. Single-handed, it will be difficult to face the adversarial force. Chieina, we have to unite ourselves. Yong? And make it a concerted fight. Chithākha, they'll have a very difficult time. Kachangkhat pava ara, ashili Meiteina lang chihai. Mayangbingnala, oh, hipa ashi hiya. Kachangkhat pava ishili target sāki jite. Yong? Athum agenda va. Kha, khanini hili vamsingpaimara. Akhapa ashi hili rida khalap haisa. Varivarāwui intervention na da khuira issue vang ma. Yong? Yes. Ishili mararila, ashili rāsāthui kahai chi. Yong? Ashina nganingkā kahaina, ara, siya kasakla da kaji theikahaina. Ara ishili vang ji, athum chieina ishili ara suishang suitā chieina ishina vala kula khamahai. Skin deep. Yong? Ishiwui thāda machukda khalei. Skin deep. Yong? Chak kapai haokada ithumli chak kapaida ara khuida khaleina kajila. Kha ashili solution miura chieina ara khi shokra. Yo. To ashili solution hi mihaosi jiakha Naga va ashili kasai kahai paida va. To ishiwui vang eina maningla. Kha by default. Yong. Ara akhapa ashiwui sāki jihaoda. Akhapa ashiwui la kasai khamahai pai jimara vai. Chieina ishiwui vangla ara khikhi kasā usa kaji hi rāshokki jidala. Khikhi kasā usa kaji hi kathāda rāshok rāsāni khala, it's anybody's guess. Yong? Kha, iya, hili ithumna mathang mayakha. No, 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 no. You settle the issue of the Kukis, whichever way you want. Yong? Leave us alone. Leave us as it is. Chiwui kakhalat pava. Thāda, to Meiteili ngasolala thāda hithāda leisāmaranu kaji thāda. Yong? Digging our own grave. Yong? Ishi khalattana, ishi khalattawui chikhur kachui. Yong? Kha ina kapning kaji masālengmara. Yong? Kaji eina, ithum, ya, ning asharsa, ning asharsa, kha ithumli hānghaola, hiyākha mashu kharotta, hānghaola, akui kharang makathā, amei mā makhangavāwui, thāda, yur jatna da, thāda, Naga kahola haokada. Aja hithāda rāhai khami, ya ningai ma kachangkhatta lei. Yong, kaji eina, iva hina, iwui kapningli, ithumwui vang khi leisāni khala, yo. Manipur Naga kaji hi ngateisāra. Yong. Kaja, hila ishiwui khayonva makazang maningmakho. Okay. No? Kachangkhat mava ishiwui pangshap kaji hiya, kachiwui eina rāra khala jiakha, ishi khokkha sāi. We have so many points of vulnerabilities. Chi leihaokada ara ithumva mataimeida ithumna machukki kaji, kala mataimeida ithumna ningkazāki kaji pava, ithumwui vulnerable kasā points bing hi ithumna kathāda minimize sāngasaksi khala kaji pa hina khikha sāki kaji dala. Chiya kachiwui eina rāra khala jiakha, unity. Unity. Yong. Khongjai kathā, Paite kathā, Hmar kathā, Vaiphei, Simte, Gangte, Chao, Mizo kaji kayākha khalei. Athumwui tuila khangarum kaji hina greatest advantage. Ithumwui la tuila ngateingarok hao. Yong? Chiwui tungli, we have never had a history of, you know, a common living. Yong? Akhawui alungli ithum ringrumhaiya kaji history hi maleimana kajila. Yong? Thanks to leadership, that of, you know, A.Z. Phizo. With him, at the advent of the national movement, ara ithum hithāda ringda leilamo kajiwui concept kala chiwui spirit chi lingsangmi kaphokna kajidala. Yong? Okay. Ana mikumo te. Mai, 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 chithā. Kha mikumona da ithum makhuila, ava kathāna sāhaoda, ava Varivara thāda sāki kajina da. Khayon maleipaimana, khangui maleipaimana. Ishiwui ningchuk ningra hi. Yong? Chieina ava chili shoikahaina, chili yonkahaina. Hikathā eina khari karālaga, ana sāmikahai chi kayākha manzakla. Yong? Ithum chi matheimingaila leida khaleidala. Hithākha ithum future malei. Angayung mangvāla history masempai. Yong, yur masempai. Ithum aphang mang. Chieina na kachangkhat panga jiakha, nawui kapang chi, nawui china khani, thāda loggerhead li thāda maheingaroklaga okthuida khaleili, ai, nawui pangshap chieina chingri haingasaka, mashit ngasaka. Hi nawui pangshap ngasaka jila. Na thangmeiya jiakha, cho, iwui thangkhamei hi, iwui yurli khokkha sāngasakkhavai, leishi manoda okthuingasakkhavai, hi iwui thangkhamei ngasāra. Do we have that wisdom? Do we have that strength? We have the strength even to move the mountain, so to say. But you can't, you know, think, you know, disentangle the two brothers at loggerheads. No? Chieina tangdana vam sārala. Kha nana kachangkhat kasāvāla, akhali, ai, chithāla. Hithāda sāngaroklaga aram, thāda ithumwui alungli tungapa khangarok, kharar nganang khangarok hi, thāda jong polarize sākhangasak. Hili iwui kathem, hili iwui kapang chitheira da, kathāna sāser ji, but all in the name of nationalism. Da hi kasakwui kasak. Okay. Kasak haoda ithum chihokapai maningda. For the sake of posterity. Yong. Thāda langsoda jilākra. Thāda ilāk ho, kajiana thāda kazatmana. Thāda kathānbingwui kuingatok hili kathāda romsangkahai khala i phap matāmana marakhaliva. I zangzanglaga. Thāda ithumlāka. Yong. Chieina iwui kaji maleiakha, no, the rest. No way. Kaji eina zatngarokda khalei. Eh? Ishi Tangkhul, no. Arui nana ojā current issue li kahāng chi i ngahānngailāk eina leisā jina, kha nana cover sāserhaira. Chieina chili question mangahānluike. Ara khanaowa sāda, thāda nana Tangkhulwui akhokha akui akha ngasāda ya. Ishi Tangkhulnaobingli hāngkhangai, hāngchiphunkhangai leiakha thāda, iniwui chānpheiwui through eina nana hānglaga, hi eina kupsang sāsa ojā. Iya hina. Yong. Ina hi kahāng lei. Kala arui chila thāda hairapta hānghaira. Yong. Mikumo kaho yur hi peikahai mangavāmana. Kha yur jat kachiva hi nava iva transitional. Yong. Rāra, thuiluihaora. Kha nawui yur chiva leisāshonra. Chiwui kakhalatpava, nawui thili naongarā, arui azābing rārada lei. Nana chiwui consciousness leilaga maokthuiakha, yong, iwui hina tangsanghaira jiakha, nana mathuisangkhami chi nawui naongarā arui azābingli mirao sālaga okthuilu kaji hina. Tangkhul khararnaobing, kathema kathāna kasābing, hili ithum khi ngahānkāsikhala? Ithumwui answer khi ngasārakhala? Yong. Hina. Hi ithumna ngatartei eina kala wuklung ningyāng zanglaga mashunga. Ithumna sāki kaji, vāki kaji katonga hi. Hina da kayākha sāhailala, naongarāwui arozāwui future makhaleiya shimluikat mathuisangkhamina jiakha, Ukhrul hi pem, thu pemtaida, Tolan shimna pemlala, nana mayonzākida va? Nawui naongarāna lokzākida va? Maning thathālaga va? Aja mayangna puihaira ara. Economic power athumna singphok haira ara. Yong. Thāda acho eina thāda shim chi khaningmihailaga iwui aming. Yong. Chila nava ara khikha sāphok haira te. Leiman zangphok haira te. Mayangbingnava, nei khuilu nei. Yong. Rent miki yaola. Rent miki hili security sālaga thāda athumna ru. Yong. Yes. Ithumna kala, chi, kachangchangda ara, khamang chieina zingkum tharā maku thili, ash marunra thura. Cho thākha cho, sāurukla. Shim hi ina, i, mapuna machipaila. Hiva nawuina da. Kha lease leihaosa. Zingkum hangphangāwuila, hangchikowuila, lease semhaosa. Na mamiluialu. Yong? Khikha maleimana. Shimva nawuina jira. Kha shichinki kaji ina shichinlu. Yong? Kha, ishi, da hi, kachangkhat, tharda, mathingda, mashungda, thanphungki kaji athumbingna. Dharmawuili kazang anabingna jilapai. Politics wuili kazang anabingna jilapai. Se, nawui kharinga eina, nawui tamkachithei, complete mismatch, meeting point maleila thāda lāchālāk eina leihaokada. Nawui credibility, efficacy of your leadership is nil, zero. Ila haokada ara shurkhavai maleilaga va. Tangkhul yaruiva ara hili. Yong? Da, iya, ishi Tangkhul yaruiliva at the grassroots level, I would say, I confess, they are so good. So good, so good that they are willing to follow. But so good that they are also willing to be misled. So, it is for the leadership to decide whether you want to lead them aright or you want to mislead them. No other way, no middle way. Okay. As, ningshinaira ojā, nana nawui wuklungli ningli kazang chi thāda tharzārai eina hāngtākhami. Kachangkhat ithum Tangkhul khanuithot nganāda khaleibing, nganāda khaleibingna tamkakhui shikakhui kachungkha zangsāra da machuka. Kala aja nana Delhi li kālaga yarthot kaziplila mathālāk eina nawui speech chi nganālaga thāda ringphānai thāda nyang. That way I couldn't do justice. Thāda nawui arui TNL li thānda khalei, nana phungda khalei, nawui executive katongalila khamahai ngasāranu, kala thāda nawui tenure hili nana sākhangai chi. Thāda ithumwui Tangkhulwui vang kaphā sākhangai chi sākhuilākranu, kala Tangkhulnaobingnala ningyāngranu kaji chi hānglaga thāda hi eina katang sāhaosa ojā nali ningshinaira kaji chi. Thank you so much. Ningshinaira. Thank you so much, Tao Hor. Jo, jo, jo.